Tihei mauri ora! Kua mutu te takahi whenua, me kuhu ki te tapatapahi kōrero. Uea te whare o te kotahitanga, te tūtangatanga. Whakareia mai nā, ko te whare wairua o Raukawa, tēnei kua tau nei. Kīngi Tuheitia, ko te paki o Matariki ki te rangi, ko te huinga whetū o Haka ki te whenua. Rire, rire hau! Pai mārire! Kei ngā mate, kua hāua nei e te kupenga whakaiwi kore, kaha ne pīkau noa te nuku o te whenua. Kia noho tahi rā koutou ki taku kuia, Kia Pohutukawa, haere, whakangaro atu rā. Kei ngā kaiwhakawā, tēnā koutou, tēnā koutou i tā koutou manawanui mai ki aku hapa, i tā koutou manawanui mai ki ngā nekehanga pīoioi a ngā tāne, i tā koutou manawanui mai Ki ngā reo ū a ngā wahine. I tā koutou manawanui mai ki te iti o taku kapa, e noho whakaiti nei, e noho whakaiti nei. A kāti hā, takina rā te apakura o Kurawiwini. Aku rawa wana, kia hoki mai ai ko te mana Māori motuhake ki a tātou e! E noho matakerekere nei. I te tūānuku ka noho arorangi He aha rā ki tua te awe māpara? Riringi ai ko te wai aku kamo te roi o te mata me mātua heke whakarere mamae nui mamae roa mamae haehae i te puku e. Tērā te tauhou ka raru i te kino e te tini ngerongero ko Pungarehu ko Puranga i te pū e hurupatu e. Kei Tihora e te kōhiko uira, te rangi ki te pito rātō, kei raro ko te papa tapu matatuhia nei, he pakanga whakapono koia te pūtake e hiko e uira kia mārama mai te tipa tere ki tā te kaihanga e manako nei e. Ko ringa whakaheke i te toto harakore he whakarihariha ki a ia kei runga te hua o te tipi hauraro o riri kai kiko he ngaki te mate hua kore parekura he. Tērā te pō i hurihia ake ai tēnei te ao te mahorora nei i te turakitanga o te whare māhanga kei pahewa mai te pā ki ahau e. Hākiwakiwa ana te kapua o te rangi, kua papa kei raro te manawa pane, kei hakehakea ko te uru ko te rāwhiti, ko taia te papa o te orota e. Kuhuna te tatau pounamu kia hohou i te rongo kia ora tau tini ko te ira tangata me tōna ake rangatiratanga he. He aha? He rangi kotahi kei runga ai. He warawara o te raru ki tai. Te kapa kuini whenua, te kapa marūnu, kei hea rā koutou? E te iwi Māori, i tēnei rā, nei tō koutou kapa kahurangi, kua tae mai nei. Tōna tikanga, ka pai ngā rangi waiata i te rā nei. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E aha rā te waka matatahi tēnei kūahe e tikoki nei i te ahei o te tuke. E aha rā te mauri nei, te ngākau pātuki o te ahi tēnei he rarere. E koro e raha. Haere ki te pō. O ngā o ngā kōrero huhua mōku. Kamupene ka atipa o Wairau ki te rāwhiti. E koe, e koe! Te kākāroa o Pātetere! Whakatikahia te kōrero! Wai tana ai karawhiua! Hāriroriro mai ana ahau i te rohe whānui. Rohe kake tahutahu ahi ki te tonga. Ki te rau pōroha, ki te rangi haeata! Whiti a ia, ka pukeranga, rau kawakawa, whakatau, wairau ki te rawhiti! Kotahi mana waru rau, tō te kau te tau, ko te Tiriti o Waitangi! E oranga mai hoki ahau i te parakura i Wairau. Hei! Whangaroa ki te sumu o Rangiātea. Rōpa tawhiti rai! Ua pare haranui! E araha! E rangi! Mā te matua nara ka maumau kai te rangi! E te iwi! Matika mai rā ki te matawhaura o te ao hou! E te te hoi whakangako! Ora ka